ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ 136 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯐꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯁꯥꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯜꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯉꯝꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯁꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯀꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯨꯛꯅ ꯈꯥꯃꯅ ꯉꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯝꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯗꯥꯔꯤ ꯃꯐꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯣ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯣꯌꯝꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗꯤ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯔꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯊꯥꯗꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯐꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯉꯝꯕꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯃꯨ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯈꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯉꯥꯔꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯁꯃꯨ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯡꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯩ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯄꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯅꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯅꯄꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ ꯆꯍꯤ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯁꯨꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯠꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ나 ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯖꯧ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂ ꯃꯌꯥ ꯈꯔ ꯁꯤꯛꯑꯒ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯙꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯛꯇꯣꯡꯗ ꯍꯟ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯑꯁꯣꯏꯉꯝ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯏ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯅ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯆꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯒ ꯁꯃꯨ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯣꯡꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯗꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯪꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯉꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯏꯍꯣ ꯍꯣꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯉꯝ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯦꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯡꯇꯩ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯏꯈꯦꯡꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯊꯔꯛꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ 이마는 너무나 까리 하이버기 락로 이마기 다들 락로 씨에나 콜라기 사고 까리기는 마발랑나 톡리바디 이마는 야디 하이버는 강리바나트라 다릭 하두 사콩 마돔노 온실가 이행바간다 사콩기 박랑아두 사우는 호르가 라이람리브 통마 바두드 우리 박랑아두기 아호바다 마발라돔다 미파타 파리도 마야 이히gatpa makai mamai mamit adung singanglaga tabal gi mangalada ingangan uribadu uri madu ure tarik hadu masapum na makok te ton fau thak nikpani tu sungmani mahagado bima mama tawri sakum sid sauna horaga lairi
이마 실라가 까리나노 간젤로히기 이마기 판에 공트라야만 레이바니 마두나 간젤로히기 라이프 타바시장 망감드나마기 담았다 나마나 사이렌즈나 레이람 살로 코이기 까디상 다렉 아도마하기 파닉 말람부 실라가 사콩게 어호버 팍랑 아두도 꼽신그리 마두드기 미파타 파리 여드수 아목한 오버팡디를 마카타나 땀나부시 더랑디 아쉬움는 나시기 놈이 아시다 앙앙 마사 라잉아 마시마 타박 아두도 이쁨 상내 마하가도 라이마에도 땀 라우나 타드가 라튼 랑을 뻗어도 팍랑가 호르게 쌍을 뻗어다 앙앙 마사 오입니 로이라니 마시리 코치 아코안비도 망알나이는 란틱 랑보도 마시리 무시 ngālari asumna matamdi haugjin khibana ahingi matamadu su adumak loisenkri mathangi ayuk angan badan nong mapung phana ngalaklabani nong na ngalaklabada sana khullasi mahai misina thoknariba tomungi misimina thokliba amadi tharo sangi misimina thokliba yum madomda mi khara khayuk narga sangnari tharo sangi di kana su laibanati adubu yum tompo oine laibanina laikai mi sing salaga mahaki tawgada mathau mangam khara silanglam tomungi mayumda su lakli aduga ngarang ahing thokiba thengnakiba pumadu laikai miyamna loina maktambi horel numidangi matamdagi 콜기 나하 박항싱나 아hinda 콜기 레레 쿨락다 세트네 레크기 모후다 다릭 타오 유마시기 아고이브 상라시 마코이 유민 콜라시 보 막든 레이르시 하이나 마코이 싱 아맛 오인 와리 나르미 아쇼ም나 감다우리 담야 탈콜라니 아용한타 시다 바이티에도 하고리 아두가 마하게 로이나비 오이리비 따루이야마디 콜락비 심라다 하이름나가 미야도 마세 강토키 하우시 강티기 마юм나 서가 강티도 파르 보라카이 아두가 막신 한가다바니 하이나 강티기 마யும் tamnala ami paiti에도 랑암 마두디 앙아우 파이 아마금나 아두막 라우 콩리 마호사금다 말리아 보라우 말리아가 아이고 와리 사나기 말리아가 레미나기 하이 농티사기 라우리 마사누 피아승어르수 마붕어두나 라우 콩도 따바다 농티기 막 마피 강문에 때도 막 갑셔리네 아두보 마하기 마파 강티야마디 마마 라이룽라 아두디 농마타 마이 통어두다 농아이다바기 몽우디 아하우 버샤다나 마코기 시게다바 군시 농아이니 라이 통가가 로이리 하이나 랑앙이 마마 암파니 막 레미나리 파이티 파라파라 laklaga ini lairungla mama gangti laitabra hayo mama gangti laitabra lairungla na ibungo wagi wasum nangba yadabra sakalibadu karigino nang ise usitriba kaidura karino hayo mamusengna hayo hera kongi kolakpada taklaga nang natik sablak na halura adumaina nang hekte mag haibi yabru taksi kasi khangdaba paitena ine aina ngangliba wasi kariya kaibayori ngarang ahingi matamda mama gangti anu kayo ba hayo mama gangti ne kari tawge haibanida mahak hurali haibidu hurana pharebani haujiti matik saba serak pigda ban kullasigi khulak pa karong ado makong set ama set kiba namaram oirega ingon khulak gi phamase mahak lakri fawdi paira mo haidine senara mo haidine sinara madumak nasu aina serak pigi lakni mama gangti pabrak kokthor natrabadi aina sanglaga masadu lakni chingthokani ahal oirega atu lemjedama khulak laitri haibu khulak bi khak laiba yum maduda mahak ngusing oirega makhoi manga tarung mukhiselang aki khang nangaliba karino parabak kokthoro gangti edu imung adomdegi masaga thak takni makai thorali masana maral lalurabanina garibo hairugani ibungo paiti kari lairi nang lakpadi nangi mamaga phajin wari watai sanasi laudana mangola sida kakalo hera ibungo sumang matulgi lauba honabro nangu asiba mirani paiti edu fangi hon sakoni para prap sumang digi mangola dom kakali adu gangti edu makudang du parigi lakta sumang adom de inthabani uprang upagatai gangti edu marai bak adu sujalaga i thokli paiti nang prap chang silga gangti ye mama edu khupang thajeli adu hayu mama ahoni haidran adugum laba fatta thabak tawrabadi thakha khangkidra garigunu nang kulak bi mayum salaga ngarang aki khang naliba kari mama masyaw mangang kakthalaga khatni haiba adu kallabo haiba hamba kullasi de kulak pa laitri haire nang hogsi napa ka ba honabra hayu kana nungarang mam ga lakminari do kulak bi mayum da sing hayu natrabadi kullasi de ngasi ginumita na koi na tay na plap tan thokada makhata na koi kullasi de changja phamju piroida yam usittabagi mongda gangtira phuk lawn hawalaga mamai nalaga ai khoi di khulla sidigi chacha khagi hairi bani ne
ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯣ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯕꯨ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯇ ꯁꯤꯂꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯉꯛꯀ ꯃꯁꯥꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯅ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯄꯥꯏꯊꯤꯅ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏ ꯒꯥꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯔꯥꯜꯒꯤ ꯅꯥꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛꯇꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯔꯨꯡ ꯂꯥꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯎ ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕꯒ ꯁꯥꯔꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯄꯥꯏꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯦꯜꯂꯦꯗꯅ ꯄꯥꯏꯍꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯤꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯨ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯅꯁꯥꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯨꯡꯂꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯊꯥꯖꯔꯒ ꯏꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯂꯥꯎ ꯃꯃꯥ ꯃꯟꯊꯕ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ ꯅꯥꯀꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯥꯡꯇꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯃꯉꯥꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯄꯤꯛꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯜꯍꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯣꯟ ꯇꯤꯜꯂꯔꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯛꯁꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯐꯝꯅꯔꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯇꯤꯟꯕꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯥ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯖꯦ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯏꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯂꯤꯆꯩ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯀꯣꯛꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯛꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯣꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯇꯧꯕꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯀꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯁꯤꯂꯥꯁꯤꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯦꯞꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯍꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯨꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯕꯥꯅꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯩꯔꯝ ꯅꯥꯏꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯠ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯍꯜ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯣꯠ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯒꯦ ꯑꯍꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯆꯩꯔꯝ ꯇꯥꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯨꯊꯔꯒꯦ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯇꯥꯍꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯣ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯤꯆꯩ ꯆꯥꯎꯔꯕꯁꯤꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯤꯆꯩꯁꯤ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯃꯃꯝ ꯐꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯥꯡꯇꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯤꯆꯩ 6 ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯟꯕꯅꯤ
ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯞꯄꯦꯅꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯒꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯗꯨ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯁꯩꯔꯝꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯇ ꯐꯨꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯡꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯟꯒꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯇꯥꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕꯣꯏ ꯇꯨꯝꯗꯕꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯊꯛꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯎ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯧꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯅꯤ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯋꯥꯒꯤ ꯎꯇꯣꯡꯗ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯊꯛꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯁꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯏꯪꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯋꯥꯒꯤ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯍꯜꯂꯦ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯁꯤꯡꯕꯨꯗꯤ ꯊꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝꯁꯤ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏ ꯈꯨꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯔꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥꯁꯤ ꯀꯦꯜꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯈꯨꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯠꯀꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯌꯥꯏ ꯈꯨꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥ ꯐꯨꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯇꯞꯊꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯌꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯊꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯞꯊꯔꯒ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯨ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯒꯗꯧꯔꯦ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯎꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯛꯂꯥꯛꯀꯗ ꯁꯣꯛꯊꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯕꯣꯏ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯔ ꯇꯨꯝꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯅ ꯊꯨꯅꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯉꯝ ꯐꯖꯅꯗꯤ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯊꯤꯔ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯨꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯍꯣꯏꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯁꯤꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯁꯤꯡꯌꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯆꯠꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯊꯦꯟꯕ ꯖꯒꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯎꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯄꯔꯞ ꯀꯨꯝꯊꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯔꯛ ꯅꯨꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯎꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯔꯩ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯎꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯋꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯕ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯎꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯝꯒꯥꯏꯅꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯁꯣꯏ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯕꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯪꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯪꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯗꯔꯣꯏ
ปันทับเตาที่การงอดูกิมาโกดูเดลไล่เรื่องนั้นมายาดูกัดฟงก็สับเหล่านั้นสับขี้มันมาคงมาคนดูพิดิงเกามาคนดูมายาดูฟักฟงนั้นบกินมาตะหกไหนอาชิมาชุมจันครีการงกีมาคงสรุปขัดตั้งกับไอ้อาชิมเตาเรื่องที่การงอดูมากิงังสิงังแล้วก็อันหัวบกินลังแล้วก็กาบุกยาดูวัวเล็กละมีกาบุกยาดูวัวเล็กมากิไล่จะไปท้ายมันคุจินสังลิบดูไล่แล้วดูกิมายามันมันดูกุรงโคตรกันมากันมาแค่นั้นดูเจ็ดเหล่านั้นเสกายมาปาลังฟัลลงในสงทรีมาปังกัลอาชุกิมาติกันขับดิมากิกาบุกโอลิบัลลังโอหันตะกิสิดีการงดูปันทับเตาที่มาแค่เสกายเกตาร์กันเลยมาซีดีไล่แล้วดูกิมันนับจังสิละกันมาคงดูว่าเสกกุมนันมากิมาข้าทั้งหมดอาศัยวัตถุดิบนี่ละกันเจ็ดเหล่านั้นเสรีตั้งข่ายแต่นั้นมาไม่ฟ้าเจ็ดตั้งข่ายแต่นั้นเสกนี่มาที่บังมาดิลามาดิมาบุกนี่ยาวรำนี่อีวนายวมาดิมาชินจักยามายาวรำนี่ดูมาดูนักการงดูปุ่งเตยกาบุกโอลิบัการงดูมาดูเฮกเสกายคีบกมากิมาชาชิดาการิกุมบ้ามาขัดอาหงบ้ามาดิลาคีหักจังก็ส่งลิบมีโฮสิงสีการิกุมดังเหล่านั้นส่งให้ปริมงในการงดูตัวอีทางนั้นมีกุปตาแต่บังมีโอบิกิสัตตัมดามุโอลีมาสามูปุ่มดูอีแต่ปุ่งเตยมานักแต่เลยสิงปุ่งเลยก็เลยสิงสายบิกิสันทาร์ก็มาฟังมันดูฟัลเหล่านั้นส่งทาร์กิสิงอะไรด้ามาสารตัยเข่งสิงดูซ้ำทุกมาคิดาสิงนั้นไล่เรลัสิบขัดกิตุกี้หายดินลากวันนี้สัมได้นึกหายดินลากเสือบุฮันตักมาหังเทงนี่เป็นไล่เรลัสิใจสากายหิงดูลากแล้วอดูกุมแล้วไล่ไล่เรลัมขัดนี่มาอามุกชุบปักนี่มาหังนะฮุกสิตาวที่บุตรบุคคลีนข่ายนั้นไล่เรลักิมาสารตั้งข่ายนั้นเจริญเสกายตาร์กไล่เรลัอาไม่บุการงนะไอ้เนี่ยตาวก็ต้องสิการีเราไอ้กี่อีกคนมันสาวร์เป็นไล่เรลัสิบมาคิดว่าสิไอ้เนี่ยอันนั้นตาร์บ้าไอ้ชิมมางี้มาตาวกุมอินาอุปายที่มาสารไล่เรลัสิจิกตุงนั้นสิก็ต้องขัดสิงไล่เราตาวตุงตาวตุริจัลละสิงไล่โคลเสลกันน้องชอบสิงไล่นี่ใส่รูปมุสลิมทุกอันก็ตุริบระคำเรียนน้องลำบากพาริสท้าวพระบดีฮาวกรีไอ้ชุปันทับตาวนะอีมงบอิรันยาจะฮอกซิกันนับตาวร์กีการงอดูปันทับตาวที่มหากดูอิสิงดูอีโรยเล็กลานทุเรียนอะดูก็มหากเนี่ยลาคีบลัมบียดูนัตมามังอีมาตั้มเดลอัมบลัมบียดูมันสัมมีหายนะมหากดูกาบุกยิลังโอลาดูลาวร์กีส่งนัดเซนขีรังอาชุกิมาติกยังกรีกาบุกยิลังโอลาดูลาวร์กีส่งนัดเซนขีบัติตาแต่บางมีวันตารามุกิสังนี่มหางเซนส่งนัดทูนัดเซตขีบัสินักลามารอมนัดคำดอริตามยาเทลโคลนี่पाइटी की मयुम न खुला किया तो मयुम धांदी पाइटी की मयुम मशीद कारों लाग की फाउड लाइरी का हाइदर महक अदु लाइरी पाइटी ना खुला की शिमला की मफम था इतैमा शिमला अइना करेगम बथाबक मखक्ति ताइखत निंगी दो इतै तादा कारों बुदि लाक्री अइखोई सावरब लंपाक असिदा नोंगी मितम ओलगा लैबा याई तम अमदि सामरंग मीमरंग मखोई अनि असिया कोइबदा यामना थान लैरंग नताना अइखोइना सेकपल संखलगा फासना थमनबदि याई तम सिनि यखाइरंग बतारब सुइ कोइ सान खजिक तंगे साफगनि हाइबन खल मदुना तवरसि हौजिक होरेल हायेंग सु यखाइरकदब नत्तबनिना मसिदबु इतैमना खुलांगति अम ओइना करिबो हाइनिंग लैबदि शिमला सुनी हापें वखल खली माकिदा सिंगना पखली लंपाक अदुम मियोय कनामत संगन निंद्रबनि पाइटी असिनदि काइलेंग से खुलायदो सत्पंग अमगदुरि ममांगी मतमदो सुमाकी मसासी तरंग मरंग सेलगा काइलेंग से खुलायदो सत्कदबगी होनरम कयादो मदुबु निंगसिंग जरगा शिमलाना इबुंगो आइदे ता सिंगनमक लंपाक अदोमदा ताइबंग मियोयबा कनामत संगन निंद्रे इपुरोयबन हलक्रि फाउबदि नंगना हाइरिबदु नकल अमरोमददि यामना फै अदुबु आइगी इपुरोयबा कारोंगा हलक्लब कांदा लाइरंगना तारगा फाजना संखलगा खासिलगा थांदसि हौजिक फाउबिदिना फै लंपाक अदोमदा संगखिनुको मसि आइना खाइरिगी पामदबा मनि लंपाक अदोमदा संगबा खाइबसि पाइदेना इतैमा शिमला इतैमना वखलदा खलिबदु आइनि इंगानना उबा फंगी ममांगी मतमदा आयसिया पुनबा अमना पुदुना काइलेंग से खुलायदु सत्कदबगी थौरांग कयामसु तरामदितो अदुबु हौजिकति मदु पुमनो इलोयखै ऐ सारा अपुनबा अमना पुबसु लैत्रि तादा कारुंगना लोइनमक इसादगी खाइदोख्रबनि अदुना इतैमा अयावसि पिबियुदो खुंजा सिंगसिगी मसादा अकी दुजुंगबा कयाना थलिबसि मसि खरा खाजिकता ओयबसु लाइरंगना तारगा सेकपल ओइना वांगना खगलगा थमलबनि फगनि हायना खंजै शिमलाना फारे हदुदि अदुबु इबुंगो करिगुमा काइलेंग सि खुलायदु हेक सलुरबनि लोइना तुमना सिगदुरिबनि हाइबसि मतंगनि नंग हकना लुमना लौको
Salo Pantarugano Afabatabaki Pantarubukanavi, Nahanani, Natau Sukesu Hauro, Aduga, Atakanakano Haurega, Sekpa Lapalu laying the targa, Pasnangak Selro, Aduga Amananibongo, Kanagumba Amanapout, Hamay Hoy, Yamayumi, Lane, Drabba the Sangaga Yum Kong Sangbi was Shenabagidamata, Mio Yamasunik Dabayari Dori, Maduna Horel Wana Kanarasi, Salo, Matam Tentakragani, Mehat Lairabin Sanim Terlagan, Nasidi Tabak the Packet Pahauro, Ashum the Simlan Ayawa Pirapati, Pai, Mahaki Matau, Soti Mayum Yana Lai, Soti Sumangola, Wakana Mangulay. Marking peace Simla, but in until Saibina, Mayai Kaza the family war in line of my Kaya Sargalay, Paiti Lapa Uda, Sotina. Itau Paite. Itau the Udabakoida, Gari Lagin Itau Nangasila Pasibo, Paitina. Paunai Bama Lady Tau. Atainate in the Lagibasi. I quite Kula Sida. Yaitamasin Yakai Lavasu, Punjami Yamasi Masada, Swoke Panravamadi. Kudong sa pambay kaya supay ka panangaw na bagay na magta. Ya itamang isagol gimitam lay bag samar mima gimitam lay bidugi akway bida. Lay nang natana pasin wang sekpal sang kalasi hayan itaw tana na bagay na magtalaki bani. Masi yan na faba kong tang. Nahan makay ay uda ba kuy nila hayri bidugi itaw na mapal tok ta bagay nida. Ay ding hak lay ta kula sige lay kulok ta tok na mayam gi awa na kaya yang silibani. So tina sumitaw. Adu handak berakti ay siyum digi mabalang de kaya thokningdai madu magna maram oirga thokik tabani taw phari taw selasi tarui ai khulla sigilampak adomda lairang na laipal sangkhatpado madu yaru khigi nakhoi ani phajana lairamko makhoi ani do thokna paitena mataw sothia si wakhalon yang thoki haina sumna bakhaik lami itaw sothia masak mataw su thokna phajakri Itaw hoy yum na laibi maming adu di khangdri maming ko di kogi itaw maming adu ay ginupi na nung til saibi haigna thonbi mahaki maming a singba kati laiba natida singlai oring ay da marang ba kaudu mangairi ay tina sudu itaw luksin ba kidaw nupi ani lola ba suyai masak mataw na phajari ba saban murti na phajari ba masam na ningdu yai na sangba ni as haidum pa ma ebo itaw madu nang luksin ba kidaw gi hayani So tina, mataw pa iti na mamin adukani yung nga. Itaw na ngang liwa madupo tasing namang itaw bisa ingon na kariyam na ribra. Natraga na, ingon insalibre itaw. Ay maduki wakala do laytri. Mahakasi, ay ipukmin na ba isal magni haydan ay kalabani. Adukum laba, matong hukta mitiyeng ado ay kanagi mafam na siyeng laroy. Ay taroy laikri. Taroy na ay punsiya sige aroy ba madi ahan mas oy krabani itaw. Paitina, itaw gi puksel yang toki hayna taw ni. Aduk tu na wakal olam ni badu karam taw. Ikui ri. Hoja mayu tada karong gi manak lag lagan kanu sibo. Nung til chai bidu na kita loy sinda sallagi hayna na. Hayrong mum taw dai ni taw. As ai di taja ki jeda itaw gi sibo ikai na ngona pongai haji libra. Ngarang de toki ba tawdok pum na magda so thina mataw paiti gi mafuna loy nam iyam. Paiti de su thajari magda sing nam nung til sai bi ki ba ma yaw kin nga sige numit sideg. Asum taw na makhoi anina. Khulla sige na hama sha phaba kharag loy na tuna. Laiba kayam pek salaga. Lairang na pachina tar ga makhoi da. Laipal sekpal adu sangkhana bagi da magda. Thaw pum na mag na sidegi lang ba ukri. Adubo nga sige numit asida angag pani. Pajin madam tangi fura bagang tiyedo hanba kaubo laytri mamang ni matam dari puksel pajin sengsaba matu na ngamzaba kaktari adubo hausik ti mahak ni na fatta bagil lambida hena nung hanna na mapukning na kan ba haukri mahang na kaliba sa tay kari nati kangani na nupi nanga saraw lang matang sinji atay laili mifatta ba paiti hayab to mahang na kulas gi kulak gi pampay hay na kutong sabag yalaw Kulak pergi pukai lang gaya sana kaya lay madu sumahang lautok ka lona chinay hayos ini pau tara bani makasi makning si kul gilang pak adom na yai tamagi sago gimitam lay riba mani samarak ni makimitam lay riba dugi akoy bida lay lang na patsin at sangkat laga sekpal lay palo ni khani hay masigi kulong sabal law laga ay tabok ang mapaikat masigi na mita kulak pagi Pukai langgai dalay basta na lupa kaya ato ay nalo na huralo raga dabani itana sa pasunungay ro nang nasalasi ato ka
chana lupa ma yamnu mayeng tai haidna ai ni hekta mahaki matakta marala se sirasi mahang na uji khulak pigi phamkari banina chana lupa mayeng tarap su khunjami amasin mugadribsi mahakakte ashimna tawrasin pi panthaba tawragan masigi numitchida makoina thabak langningaida khulak pigi koi langai rom na sangsi koirabani manai masel kayana su sangda badumang yang hang lagai ram sajau kaya budi pan yan lagai tupi panthaga tawragan maning wapal son na phawdu ka sasi pugui kui da banati phaje khrabani da khulak pigi chana lupa yam do ai sin nongmadi okibani kuiri udaba madubo khaujau ita inaw na pexelaga kok thonarga yum tamna purgabare ai khoshu he nongan bada ina kaira khunba khullas ke sanjau pai hai oiga dori bani nango masi pam dabra lairung lana kaya da phaje khraba wakhalno ai gi ni pa sin han khai ipang pangi haidna khalambani adu wakhal lok sing yamna thokli ba sani dana sumi nahang hai badu maduna pharagani bora laibani bora khawdu puraga laglagi ani dum phoraki atai polam ko badalum lab sana lupa ko dadi arumuga khangwai yum yorabadi yare haibagi matago itai nauna nuksike mamang thana laglaga lori asuni matai manaw ani makto masanu pi asung khangan nabida lo na tuminna bora khaw ani kak purga maning thonga dum phawdu laga makhoi war adum phawdu laga lagagi pukai lenga sana lupa thamang kya lairi bado madugi maikai tamna la ami nakala shomna kamdoi khoi lampa aduda paiti amadi sothi makhoi nelising oidna nipa makhoi taramani laibak peklar phasin leirang taba chekal leipa lo sieng udui torido matama simak da huran ngada gangti amadi leirungla makhoi ni maktu hoksik lakana khulakpagi pukai langai leigido madugi manak yauksilkan sojau khayana pala gairam mamangai matamdagi layung la asiri so aso kaya si tarai ni hekta mag nung masama pairga khusua ma da makai bangamba adugum laba huran biyam khang maramadu no mahakna tarai na solo lam ngani khai basigi nasung dana lagli bagi layung la na moi mapa as phanabu yangi he mafam masi yorak pasi yem lambi ama sang lairi basi masigi lambi ya somda hanadi khulak pagi manai masel kaya tawdna apukaya sibu sanglam mani khulak pa thangti gi matam da sumangairi adugo nga khulak pa sothi do mahak mang khulak pa oiba matam du dagi pukaya sida kana su sangkhir dabani kuiri kok phai bu kari ne tawri basi yemoni masibu sana lupa tham kai ne dana tawri basi masidagi ma khoi sana lupa ga amat la khokra basala gang tina nupi hauji khulak pa oiba karong sidi mahak asiri sana lupa da mitaba mi nate maki laizaba dun mak silang lang mapun silen jagi haibami tangai father ba khongi thau ma laka matam na mahak sana lupa si kai ga sinna bani adugum laba lan thum na mitada ba misak amani angau ba pong mini da hauji matam da lan thum pai jagadi hinglugi kari kanar ko pangal na sur ga saba haibu apang bugi thamak ni da khamsa sar ga laiga matam asida kanadin bi yan handa de lairiba sana pukayasi masida sangga sojawashi nanga thugayo maduga tarai nei khoini sangga ai khoini khawjawashi sana ngak pik tan halga sekadam aduga mathang sina tare chenjagi oyo pukayamani sana lupa sina phaida nupi aduga iroi loibada lairiba hom subasina masina ategi nate hiramani mukta kayana pik tan yawraba adugum lo pukayama khakni lagno sana sina phai sana si han huranchi asumna lairung la adu para changsi lai manak adu ai du hafit yeng ga nung ani ka khuli nung ani du amoki kusu da saur ba so pale ba to jire on mai sel ga cho do het tamang pat launa tat la lai mai tarak pani het tarak pa ga ma kho in thong jau tam na gre laun hang to rak ka da lang tik lang ma sana lupa ka yana pik thalaba phau pai ga lai bi oi ma khoi ni prab changsi matai mana on harawing khai lai ki ma khoi pai bora ka du lang thok ga sana lupa mar ka du da ngyak ni tharo mar onar harang chanaram asum na khoi ni ya lang chanaring ni ko pasida mapala dom da kana gumba amna yamna thuna sensil sap lekhi bagi makol makak taki makola ta da matai manang lang amadu sap le ga mamai mai du yengi aduga lairung lana nipa kana gumba amna lakhi mali kong thang makol ama taki salo nang amuk tang thuaga yung su kana laki haibedo idea na pakalida asmasida taibang mioi ba maga lak pathoklo ai khoi ni siruidra haibnida yung su satlo lamhui ga oiribra natragana lamlakta leiba haudong ga oiribra haibedo amuk ti yung su haibni gang thi do para thoklai ore ngang sangang la machu ga angau bag lang ba kabo ko yama thillag lai dibedo madu ora ma khangi lak iba sikarong on kabo ko itne haibedo gang thi do masad thak nik pum khai ma ki ni pi lerum lagi manak chang silaga mana ko ngadu da makhut adu thak nik ga ni pi
ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯊꯩ ꯀꯔꯥꯅ ꯇꯤꯅꯤ ꯄꯨꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯀꯥꯕꯣꯛꯀꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯂꯧꯔꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅꯤ ꯂꯥꯛꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯕꯣꯛꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯥꯕꯣꯛꯀꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯂꯥꯏꯔꯨꯡꯂꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯏꯪꯂꯤꯛꯄꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯄꯨꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯤꯡꯅꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯅꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯅꯔꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯄꯩꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯤꯇꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯤꯡꯇꯪꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯒ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯋꯥ ꯈꯪꯅꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯀꯥꯕꯣꯛꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯪꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯒꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯟꯗꯕꯅꯤꯅ ꯁꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯝ ꯅꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯕꯣꯛꯀꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ri ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯔꯨꯡꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯥꯡꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯄꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯋꯥꯏ ꯐꯧ ꯄꯦꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ ꯍꯛꯄꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯂꯦꯡꯊꯣꯡꯅꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯔꯨꯝꯕꯒ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯀꯥꯏ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯜ ꯂꯣꯟꯕꯒ ꯀꯥꯎꯔꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯥꯛꯃꯒꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗ ꯊꯨꯡꯂꯒ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯅꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄꯁꯤda ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯇꯕꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯄꯥꯏꯇꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4-5 ꯂꯩꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯨꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯎꯟꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗꯤ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯄꯤꯌꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯜ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕꯅꯣ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯤꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯇꯔꯨꯏ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯥꯡꯇꯦꯟꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ 5-6 ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯥꯎꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯧꯔꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯎꯠꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏꯁꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯊꯨꯡꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯁꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 5 ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯦꯟꯀꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯨꯡꯒꯗꯧꯔꯤ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯛꯊꯣꯛꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯀꯥꯕꯣꯛꯀꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯕꯣꯛꯀꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯍꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯃꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯥꯆꯨꯡꯂꯨꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯖꯦꯜ ꯈꯨꯅꯥꯟꯊꯣꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯕꯣꯛꯀꯥꯏ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯩꯅ ꯎꯁꯤꯟ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯣ ꯃꯈꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯦꯔꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯨꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯨꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯛꯇꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯁꯖꯤꯛ ꯊꯨꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯁꯖꯤꯛ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯀꯪꯉꯥꯎꯅꯔꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯁꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯍꯟꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ
Kari tawagdabano pambay later ay singlay ko ulit sa tabayara ba nga sige namin asila. Simla na. Kari mataw no. Lahiril sa sikakay balay na ati kway di kisati balay na makakni. Nang singlay ko ulit sa nagakaram na pabang ang guduri ba no. Mamangi matamda. Inaupay tigi masasunong saba singlay nilekal lang ang fagkipani. Ay kisi sumahang nilekal labari soy na fagani haydin ay natazay. Ado maknani ay na singlay ko ulit sa kihayribasi. Ado ay matarab sunhak ka nagasat ka dabano. Natanata mafumadu tamlas chat pa yagadrani. Ay di tasing kalu rogay isas nig lauri. Mi payab na loy. Kari daw bugino na hangna. Usilahan na tawid nila ito na layril aduga. Samayong yaro ribado kanasay na ribado karigino haybnida. Simla. Masipum na mag-ay iral natin. Ay di kabo kay buwan krabadi wakal la si taibang miyo ibig wakal siyan di haibis na hangna sukhang liban handa kinaw na uwalib lang la sila. Ado bisawar ba layril ado na ay si umani. Kung si kak ngay naman ungwada ba, matamado na saurang na ba ay gimasing ado kang kabo kay uwal ka makit na siya go ay ay hatan. Ay nakari ko makabo kay lango na doon dapat tara ba layril ado gimabung na ay si hausik pup sila ka tek sila ka tawa yaw dro asiba siyang uni yaw ka layril ka dami. Amarom da ay na tawri ba tabak siyam na fay hay na ay kalu ro mga ay sa sipoy. Pantaba tawra ka no. Nahak yung masileng na lay. Makatan tada kang tiway na ay apan pinaklabatara ba di. Ay makoy batum na hat ka rin. Kula sige kula ko mihak tani hay na hay kisan. Hira ay usit ba. Ay ginupiga ang mga talaga hat kani hay na masil na hay ba. Mifat ba. Kari laman ngige hay na mahang ay ngona kalli ba. Ay bo sinar ka lay ba. Masina ko na tayo na raga tamkaga. Nahang ni hit ngai trabadi mi daang ge matam na pai ti hoy yari ke sul yari. Natraga na. Kula sige miyoy karama na hakin na natas sangalaga. Yung masina leng na lay rasuyay. Ay sa lego. Asum na hari ka karong pantaba daw na tangna mi kopta kabo kay lang ula do law kay adu ko singlay ko limay kay tam na tuni ang song na mahagado tamya tel kula si hadok lam na gitsat kirami mam silag la mamatam paiti yamadi sothi makoy ni lising oy na nga sai gi lairang na sabal life full ma sana bi hok naram do hausi thabak sumakha kana su thaba yadre mam silag la badina paiti na itauksa inauksa yamasa tabak silway sila sinasigi oy na di. Hayang inumita ang makasa tarasi. Asun nga ko'y hay naragalay ngay na di. Riyay ta magimanaka iba samarak mimarak ang magimitam do. Masado sila sila ng kayag lami. May silag lami. Ado ka tang naman ko ta samarak mimarak. Hanag tayo bang haksang ado da hanjilagli. Ado ka fan chung naga. Lampak asibut haduk lam nagapula dong wang lang kira mit ako pada. Makoy masila do sumasasing at pakat-pakaloy na pakta-pakta dun lay na bali. Kari ba tayo nakusik do di? Ay tawag sote, nagsuuhaw ba na tra? Nakuha ba na tra? Uhawi ay din hay na naglami. Maduuro ba dagi makoy ay tamo sibuto na mag-iyak hay naglaga na boy da makoy wakal na kalami. Itaw, laring sabas lay palas ay ingin umita tunay losin na bayata man mas silosin na batara ba di. Ay koy miyo ay kaya matawag losin na hugda batara ba di. Suksoy-soy na yay tamo siya kay naglaga di. Hoy si ura bra. Mayis aliban nung nga doon siri-siri siya kay naglaga tayo haksang dahan sila nagasamarang imarak na song nagasat kibasi. Masih matag yay tamag sagol si mita masulay kragsat ko may sa tuntoy basi. Masisunding kay naglaga tayo haksang sagol ado olak labadi. Yay tamo siya kay naglaga daban sagol gimitam olag lay basi na. Mahagya kay bang amda na palgalay gimin lay mo do de yay tamo mahagsu. Nung gimitam olag lay gimin ay coin uda bagiwani. Makokar lito pa horam li hay mamagi matam da budi tada karong na hay. Itaw sote nang nakaileng si kulayasi. Kaya daw nung dasat kaya kayo na sukhan ganun ko itaw suti. Nakakiti kutsu ni kayo na sa lubat ara ba di masihe na kutong tibayay ta masi tuni ya kaya handagi masang amoy ka doon. Nga sari ki suti ito kaya ling say kulay doon mundi ang magalay mo nga doon. Paiti na harikli basi. Paiti na suti ki maring galo doon pupuk taraga. Itaw. Tengsin kina ba di mamsin kina ni. Ay ko siya na batawra sila. Makoy masila doon mayum na mahay masamo kumudalay kum itay mahay. Hanarak lang. Namidang ni matam ni. Karong na kaya magimatong inna. Hula sige, ni pa mangamong, ni pi mangamong tawara ka. Simlado, makoy mayum dali kal. Nga sige numit asli. Makoy numidang ni matam urik pagkalas na nakalamarom na amay ba tuloy na madimani na laki ba to. Ayaw genda, angan ba urik laki. Hawag te yawra rin. Miram layram len anigi tayo na fag. Nung udula tiyatak na nung isa amin nagkupsin magumuna. Ngang sangang nabalay siya kaya na pahir galay riba. Makoy ni yawrak libang famasili. Ang agpani, sa ora ba nung pa ka makaglay? Nung pa ka luya ko ay ito na, isinggum na lang lang labing selbum isagi sakso si sapsa na taba. Lay maay na makoy na niya naglaki ba si? Nung pa ka luya matak iyaw sinakli.
ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯌꯥꯏ ꯈꯨꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯠꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯦꯝꯍꯜꯂꯒ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯅꯤ